Fast Pack Yes! Ay, Boy Pak! Yes! Asa man? Naglagot sa kalibutan, Boy Pak! Yes! Anong naglagot magas kalibutan sa may inugdan? Sa katagandagang taos kalibutan! Oh! Ang ako pag-idol ang ikuha! Ha? Kisa man ang idol ni mo nga gikuha? Kasa pa si Kobe Bryant! Ano sa Maris Kobe Bryant? Nakras iyang helicopter! Ha? Ay, inaana na ginabuhimpas. Wa man ta kabalo ka no sa takuhaon. Ato na dawaton. Nganong akong idol pa man ang gikuha! Ako na lang unta! Oh, niya. Nadik kay helicopter. Fast Pack Yes! Ang musunod nga programa ay rated SPGO, Istriktong Panggurang Only. Mapasagarbuhong idalit kaninyo ding istasyon. Kining tunumanon. Bakapan ka! Maluiban ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, kumusta mo din ha mga idol? Palihog, itago nilang daikon niyo sa pangalang Melvin. O kining akong problema, mahitungod kini sa akong asawa og sa mga tao nga nakapalibot namo, nga maoy mas affected sa panghitabo sa kong kinabuhi. Unsaon manggod, nga nakaasawa man kog perting silusaha, nga murag nabuang tungod sa akong kagwapo. Ambot na lang lagi Kuya Totoy og Lola Hubag. Nasayod ko nga dili na bag-o ninyo kining inani nga story. Apan, maupod ni ang akong ginaproblemahan. Hinaot, mahatagan sa pagtagad. Apan sa dili pa, palihog, muhangyo ko sa kanta nga naguluhan. Sometimes, love just ain't enough. Now I don't wanna lose you, but I don't wanna use you just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It makes me feel like rain, like a fool who will never see the truth
There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. Too much, and it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love. Wa na'y kapida. Mupalit sa kusgawas. Asa ka, Melvin? Magpalit og kape, oy. Ako nilay palit. Masangit na pud unya kasa paa ni Pearly. Tinglabar ba niya ron? Pastilan sa di mo runa, oy. Tukar sa ng katok ni mo ba? Sus, ilaron pag-igo nimo. Unsa man ditong naapasan ta ka? May man kay nimong smile kang Pearly. Perti pa nimong tutok siyang paa? Pastilan ba yan di mo runa, ha? Sa paa ba day kumitutok? Nga sa planggana man? Sa'yo pa kayo buntag, tak-uma ng baba ni mo. Bantay ka lang yun bitaw na ako. Masuway ka mang yung Milvina ka ba? Ay, paita. Utong na lang yun, Milvin. Oh, mura mo kag sikyo. Garigatang dress putahan. Ano si Bugbi? Kimusod ko. O niya na. Ano sagod ka? Nanimot ka maguli ha? Maayo nang i-check ta ka no? Kay lisod nang masalisihan ko sila ing babay. Nabuang naman siguro karon na. Nabuang na kung nabuang. Hubuan ang t-shirt mo. Basi na kay gitago ang chikinini diha. Ay, nabuang na yung kambayhan na ka. Eyes like a sunrise, like a rainfall down my soul. And I wonder, Kuya Totoy og Lola Hubag. Kung ako ganing hunahunaon ang kinaiya sa kong asawa, bation ko kakapoy. Makapangutana ko sa kong sarili kung anong nakigminyo man ko sa sama ani nga babay. Lamia lagi niyang iuli sa iyong mga ginikanan. Good morning, Park. Uy, problemado? Wala oy. Ilarong pamatadi mo nga Clarix ka man kaayo. Pasagdi lang ko, Part. Bawaran ni taod-taod. Today, Part. Mag-outing ta karong Sabado. Kamu na lang, Part, oy. Mura maghihapon. Dili ko sugta ni Runa. Andira gudi mo, Part, oy. Under din ang inana. Part, di lang ko gusto samok. Ang ba-ba ato, murag trumpa. Paslaki dayon, basta magyaw-yaw. Ay rago si binuang diha. Patilawa lagi nagkulatay mo asawa. Patagma ba? Ako palagi nagkasawa og pareha sa anak. Na, patilawag yun ako kinumo. I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through.
There's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. Kuya Totoy og Lola Hubag, kanang naami mga outing-outing. Dili na lang taong kumuuban. Kay mahimo man namo ning away. Kay muingon man dayon siya nga mag-chicks-chicks na pud ko. Ilabi na kung mag-overnight. Hangtod nga naluoy na nako ang akong mga kauban sa trabaho. Mautong namitingan nga pwedeng dalhon ang asawa sa among company outing. Lipaya lagi ni Rona, Kuya Totoy og Lola Hubag. Sus, pag-abot dito sa Samal, bantay pari kaayong babayhana. Mao gihapon, dili ta kalihok-lihok. Mang, dili lang sa ka ha. Kay mag-inom lamig gamay. Og biyaan ko ni Mudres kwarto? Na mabitaw mga asawa og mga uyab sa kumakauban diri. Lain mo kay Mang, gamuapil ka namo. Ikaw rin malahi. Tanawa ko na sila Makigsulti day ka anak nila. Dili ko, diri lang ka. Mang, please. Bisan gamay lang respeto ba? Napunod ako sa kantyaw. Sabta po taon ko. Muuban ko. Sabta ko ha, aron dili ta mag-away. Puti mo ba ihanda ka? Sige lakaw ron. Kay mag-iskandalo magyud ko diri ba? Uy, kalami di mo bugian, uy. Wisit. Come here, baby. You know you drive me up a wall, the way you make good for all the nasty tricks you pull. Seems like we're making up more than we're making love. And it always seems you got something on your mind other than me. Girl, you got to change your crazy ways. You hear me? Say you're leaving. Kuya Totoy og Lola Hubag. Wala gyud pakialam ang akong asawa sa kong gibati. Iyarag yung sarili ang iyang gihuna-huna. Kanusa man ka kumakalingkawas aning problemaha. Unsaon ko man ipagdisiplina ang akong misis.